Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej sawv daws los koom kuv dab neeg Nplooj Siab Quaj Dhi, nraug cua tshuab thiab nkauj nplooj zeeg nyob rau ntu no yog ntu ob. Kuj yuav yog ib ntu uas tham tau mob siab thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Yog li no txhawm rau tsis pub nkim lub sij hawm cia kuv muab pib tham raws ntawm qab no. Cua tuaj fi ntws nplawm ntxiag txias zias, pom muaj nplooj mab nplooj ntoo zeeg tshaw nrov ziag ziag rau qhov txhia chaw. Pom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws sib sau npoj ntws tuaj mus ua qoob ua loo, ntov xyoob ntov ntoo ua liaj ua teb lom zem xo npos. Lawv twb tsis paub txog nraug cua tshuab thiab nkauj nplooj zeeg nkawd tseem nyob lom zem xo npos. Thaum cua tuaj fi ntws pom nplooj xyoob nplooj ntoo nrov ziag ziag laim txias txias zias, ces twb yog lub sij hawm ntawd nkauj nplooj zeeg thiab nraug cua tshuab nkawd tau nyob ua ke, sib tham luag ntxhi, thiaj li ua rau tej nplooj mab nplooj ntoo nrov ziag ziag, hnov suab cua quaj nrov xiv. Kho siab li zim ntsia tuaj mus pom tej roob tej hav dub nciab nciab xiav lug lug rau pem tim tej qab ntuj. Pom huab dub huab doog ntswj pes lees nyob rau puag saum ib nta ntuj. Lub me caij ntawd niam txiv laj mej pej xeem sawv daws sib sau npoj ntws tuaj mus hlawv teb kub nyiab. Thaum teb kub tuaj, nplooj ntoo ces qhuav nkig nkuav lauj. Yog li no hluav taws nplaim taws thiaj li ntswj pes lees los mus hlawv kub toj kub peg. Kub tuaj mus lawm cuaj lub roob yim lub hav os, ua rau nplooj ces qhuav nkig nkuav xwb, tsis muaj ib daim nplooj ntsuab li lawm. Ua ciav txawm nyob rau hauv ib lub hav zoov loj, xyoob ntoo ces qhuav nkig nkuav. Ua ciav nyob rau hauv qab ib lub hauv paus ntoo, txawm pom muaj ib tug nab tsaj kub sai loj loj dub nciab caj dab pliab pluas. Nws txawm kauv zig lees nyob rau hauv qab lub hauv paus ntoo. Nyob rau puag saum tsob ntsis ntoo pom muaj ib daim nplooj ntsuab xiab. Lub sij hawm thaum kub toj kub peg tuaj li ntawd, nraug cua tshuab tuaj mus nrhiav tsis tau nkauj nplooj zeeg. Nraug cua tshuab thiaj li xav zoj hais tias tsis tau lauj, li no ces nkauj nplooj zeeg yeej yuav tsum raug kub nyiab tuag lawm xwb xwb li ntag. Nraug cua tshuab lub siab quaj dhi, nws yim huab tuaj nrhiav nkauj nplooj zeeg npaum li cas, ces huab cua yim loj npaum li ntawd, ua rau kub toj kub peg hluav taws ces haj yam cig nplaim loj tshaj qhov qub tuaj lawm xwb. Thaum nraug cua tshuab ncig tuaj pom dheev os, ua ciav nkauj nplooj zeeg ces nws twb sab sab, nws twb yuav tuag lawm. Nraug cua tshuab mob siab heev li ntsia zoj rau hauv qab tsob hauv paus ntoo, ua ciav txawm pom ib tug nab tsaj kub sai los mus kauv zig leeg nyob rau hauv qab lub hauv paus ntoo. Nraug cua tshuab pom dheev mob siab ntsim qhis, xav zoj rau hauv nruab siab hais tias ua li cas tus nab tsaj kub sai no tseem los mus txeeb kuv tus nkauj nplooj zeeg lawm thiab. Li no mas yeej tsis tau kiag. Thaum ntawd nraug cua tshuab thiaj li tib nplawg ib tauv cua tuaj ntsawj rau cov pa taws thiab cov hluav taws ntawd muaj ceem heev. Ces cov hluav taws ntawd thiaj li mus muab tus nab tsaj kub sai ntawd kub ua hluav tag nrho. Ua li cas cov hluav taws nplaim taws ntswj pes lees los mus muab daim nplooj ntsuab nyob rau puag saum lub ntsis ntoo sau kub ua rau nws qhuav nkig nkuav poob nthav yaj ntshis los mus lawm thiab. Thaum pom li ntawd mas ua rau nraug cua tshuab nws haj yam mob siab thiab haj yam quaj nrov lawm xwb. Cua ces haj yam yim huab nplawm loj tshaj qhov qub. Mus tau peb hnub peb hmos ces ua cas lub hav tiaj hav zoov ntawd ces kub toj kub peg tag ncho pa oov niab dub nciab lawm xwb. Ntsia rau qhov twg los ua cas dub nciab nciab yog hluav taws pa taws ncho. Thaum ntawd nraug cua tshuab mob siab heev li. Thaum nkauj nplooj zeeg tau yaj thiab ploj hauv lub ntiaj teb ntawm no mus lawm, nraug cua tshuab yeej tsis ntseeg hais tias nkauj nplooj zeeg nws yuav tsis muaj txoj sia nyob. Nraug cua tshuab ntseeg hauv nws tus kheej hais tias nkauj nplooj zeeg nws yeej yuav tsum mus tshwm sim rau ib qhov twg xwb xwb li. Nraug cua tshuab thiaj li nrhiav nkauj nplooj zeeg ib hnub mus dhau hmo, ib hlis mus dhau xyoo. Nraug cua tshuab nrhiav nkauj nplooj zeeg los mus tau 300 lub xyoo tom qab. Lub sij hawm ntawd nkauj nplooj zeeg nws twb tshwm sim los mus ua tib neeg lawm. Thaum nraug cua tshuab mus ntsib thiab mus pom nkauj nplooj zeeg, ces nws twb muaj hnub nyoog yog 6 lub xyoos. Tsis tas li ntawd xwb los kuj tseem pom muaj ib tug me nyuam tub mas nrog nraim nkauj nplooj zeeg. Tus me nyuam tub ntawd nws lub npe hu ua Tub Ntxhw no. Nkauj nplooj zeeg thiab Tub Ntxhw nkawd yeej sib swm tshaj plaws. Thaum nraug cua tshuab pom dheev li ntawd xwb tsis tau, yog hais tias tseem zoo li no thiab yog kuv tseem qeeb ib ruam lawm thiab, ces ntshe kuv yuav mus hlub thiab yuav mus tsis ncav nkauj nplooj zeeg lawm. Kuv yuav tsum maj nroog mus thawj thiab ua tib neeg tam sim no. Lub sij hawm ntawd txawm pom muaj ib lub khaub lig cua mas ntswj loj heev li. Thaum ntawd nkauj nplooj zeeg thiab Tub Ntxhw nkawd tseem tab tom mus ua si rau txog rau puag tom ntug zos, ua ciav txawm pom ib lub khaub lig cua muaj peev xwm ntswj ua rau tej nab yas thiab nrog rau tej kauv nplooj mas tsuas paub hais tias ya ntswj pes lees rau puag saum ib nta ntuj lawm xwb. Twb yog lub sij hawm caij nyoog ntawd nraug cua tshuab maj heev li, nws thiaj li ya ceev tshaj plaws mus rau saum ntuj ceeb tsheej, thiaj li ua rau cua nplawm muaj ceem, lub khaub lig cua ntawd thiaj li ntswj lees li ntawd mus rau puag saum ib nta ntuj. Thaum Nraug Cua Tshuab mus txog ntua rau pem saum ntuj ceeb tsheej, Nraug Cua Tshuab khiav txog siav qhi los txog ntua rau ntawm txiv yawm saub. Thaum ntawd txiv yawm saub thiaj li hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Me tub, koj twb los lawm los? Ua li cas koj yuav maj tag npaum li koj? Yog koj yuav maj mus dab tsi? Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab txog siav qhi, ces nws thiaj li tau hais rau txiv yawm saub hais tias, Txiv yawm saub, tsuag tsuag koj cia li xa kuv mus thawj thiab ua tib neeg tam sim no, tsam ib ntsis ces kuv loj hlob tsis ncav nkauj nplooj ntseeg lawm. Txiv yawm saub thiaj li hais rov qab mus rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Me tub, koj twb hais rau kuv tag lawm hais tias koj yuav ua cua li ko mus ib sim neej lawm xwb, koj yuav tsis mus yug ua tib neeg ntxiv lawm no ne. Ua huab ua cua li ko nyob kaj siab tshaj, ua li cas koj ho xav yug mus ua tib neeg thiab? Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab lub kua muag thiaj li ntws si. Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau txiv yawm saub hais tias, Vim hais tias nkauj nplooj ntseeg nws twb mus thawj thiab ua tib neeg lawm. Yog hais tias Nraug Cua Tshuab tseem tsis mus thawj thiab ua tib neeg thiab, ces ntshe nyob rau zaum no Nraug Cua Tshuab yuav plam nkauj nplooj ntseeg mus ntxiv. Thaum ntawd kiag xwb txiv yawm saub thiaj li hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Me tub, koj quaj thiab koj thov tag npaum li koj lawm, kuv yuav maj nroos xa koj mus tam sim no. Ua li koj twb npaj txhij lawm los tsis tau txhij? Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kuv twb npaj txhij lawm txiv yawm saub. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab nws maj heev li, ces Nraug Cua Tshuab nws thiaj li tsis npaj nws tej khaub ncis khaub ncaws, nws cia li khiav si mus txog ntua rau puag tom rooj ntug, ces nws txawm cia li tso plhuav lub cev poob thav ntawd mus rau pem hauv cov huab dawb dawb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb txiv yawm saub thiaj li txawm hais kiag rau ob tug tub rog hais tias, Ntawb thiab Dub, tsuag tsuag neb cia li mus sau tub Nraug Cua Tshuab cov khaub ncaws thiab ntim me ntsis mov mus rau nws noj. Ua li cas nws txhuj kuv yuav mus maj tag npaum li ntawd li, es nws tseem tsis nqa nws cov khaub ncaws thiab tsis ntim mov su rau nws kiag li? Thaum ntawd kiag xwb Dawb thiab Dub nkawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd lauj txiv yawm saub. Nkawd thiaj li txawm mus nqa kiag tau Nraug Cua Tshuab cov khaub ncaws, nqa kiag tau nws tej zaub tej mov, khiav si los mus txog ntua rau puag tom lub rooj ntug, nkawd thiaj li txawm muab tej zaub tej mov nrog rau tej khaub ncis khaub ncaws cuam si tib teg pov ntawm lub rooj ntug ntawd lawv liag Nraug Cua Tshuab qab mus rau hauv ntiaj teb lawm. Nraug Cua Tshuab nws txawm los mus yug nyob rau ntawm ib tsev neeg txom txom nyem. Vim Nraug Cua Tshuab nws maj maj los mus ces nws twb tsis tau nqa nws tej ntaub noj ntawv haus, twb tsis tau sau nws tej khaub ncis khaub ncaws ces nws tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj zaub mov zoo noj li lauj. Thaum Nraug Cua Tshuab paub tab los mus ces Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv txom txom nyem khaub khaub hlab, khwv dab tsi los yeej tsis nce tes, ua dab tsi los yeej tsis tau li. Lawv nyob lub tsev nyob rau puag nram qab zos, lub tsev vov nqeeb xaw xaw nag. Yav tsaus ntuj yog hais tias lub hli tawm rau saum ntuj ces koj ntsia tuaj mus yeej pom hnub qub thiab pom hli, ho ntsia rau ntawm cov nruab uas thaiv ib ncig ntawm lub tsev ntawd ces ua cas khoob tej lub qhov luj nkaus li ob nti. Tsis tas li ntawd xwb los kuj tseem khoob tej lub qhov uas haum nkaus li miv nkag mus los tau tib si thiab. Cuag nkaus li yog muaj txoj moo thiab es Nraug Cua Tshuab thiaj li yug poob los mus nyob rau hauv Nkauj Nplooj Ntseeg lawv lub zos. Thaum Nraug Cua Tshuab nws muaj hnub nyoog li 6 lub xyoos, ces Nkauj Nplooj Ntseeg nws twb muaj hnub nyoog li 12 13 lub xyoos, uas nws twb tiav ib tug me nyuam hluas nkauj lawm. Nkauj Nplooj Ntseeg mas nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws. Cov neeg uas nyob rau hauv lawv lub zos no mas puav leej nyiam Nkauj Nplooj Ntseeg tag nrho. Tsis tas li ntawd xwb los Tub Ntxhw nws kuj tseem nrog nraim Nkauj Nplooj Ntseeg, tsis nrug Nkauj Nplooj Ntseeg ib pliag li. Muaj qee lub sij hawm Nraug Cua Tshuab kuj nce tuaj mus txog rau puag pem Nkauj Nplooj Ntseeg lawv lub tsev. Nraug Cua Tshuab xav tuaj mus nrog Nkauj Nplooj Ntseeg tham, nws tuaj sawv tib tug khaub khaub hlab nyob rau puag tom qhov rooj uas yog nyob rau ntawm lub rooj loog rooj vag ntawd, ntsia ntsia tuaj mus rau Nkauj Nplooj Ntseeg. Thaum Nkauj Nplooj Ntseeg pom li ntawd ces Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm sawv tsees ncaj qha mus txog ntua rau ntawm uas Nraug Cua Tshuab. Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Koj tuaj dab tsi os? Nraug Cua Tshuab nws yeej tseem nco tau txhua yam txhua tsav. Nraug Cua Tshuab nws hlub thiab nws nco Nkauj Nplooj Ntseeg tshaj plaws, lub siab mob ntsim qhi xwb. Nraug Cua Tshuab hais tsis tau ib lo twg, tos nco xwb ces Nraug Cua Tshuab lub kua muag twb ntws si. Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm nug rov qab thiab hais ntxiv hais tias, Yog ua li cas koj thiaj li quaj? Puas yog hais tias leej twg ua li cas rau koj? Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Nkauj Nplooj Ntseeg, koj nco puas tau kuv los? Kuv twb yog Nraug Cua Tshuab ne. Thaum Nkauj Nplooj Ntseeg hnov dheev Nraug Cua Tshuab hais li ntawd xwb, hnov mob Nkauj Nplooj Ntseeg lub siab ib teg nrov nreeg nraws. Tib lub sij hawm ntawd Nkauj Nplooj Ntseeg twb tsis tau teb, ces Tub Ntxhw twb tuaj txog ntua rau ntawd lawm thiab. Tub Ntxhw thiaj li txawm los mus sawv kiag rau ntawm Nkauj Nplooj Ntseeg ib sab, ces Tub Ntxhw thiaj li txawm tau nug rau Nkauj Nplooj Ntseeg hais tias, Tus me tub ntawm no nws tuaj dab tsi os Nkauj Nplooj Ntseeg? Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm ntsia dheev no ua ciav Tub Ntxhw twb tuaj txog rau ntawd lawm thiab. Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li teb rau Tub Ntxhw hais tias, Kuv los tsis paub li thiab. Thaum ntawd Tub Ntxhw thiaj li txawm hais rau Nkauj Nplooj Ntseeg hais tias, Nws yog ib tug tub khaub hlab xwb, koj tsis txhob nyob ze nws, tsam ib ntsis ces koj qias neeg lawm. thiab tsis txhob nrog nws tham los kuv tuav koj tes kuv coj koj wb mus ua si xwb. Tub Ntxhw thiaj li txawm rub rhe Nkauj Nplooj Zeeg sab tes, ces Nkauj Nplooj Zeeg thiab Tub Ntxhw nkawd txawm taug kev mus lawm. Lub sij hawm ntawd mas hnov tau hais tias ua rau Nraug Cua Tshuab mob siab tshaj plaws los nws yeej ua tsis tau zaj twg. Lub sij hawm twb nyob dhau los mus txog ntua rau thaum uas Nraug Cua Tshuab nws muaj hnub nyoog 10 lub xyoos, ho nyob li ntawm Nkauj Nplooj Zeeg ces twb muaj li 15 mus rau 16 lub xyoos, uas nws tab tom tiav ib tug hluas nkauj rog zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws li. Ntsia tuaj mus nws lub cev yiaj txias muaj xub ntiag muaj pob tw, nws hnav ib ce zam Hmoob daim tiab dawb txij nkaus ntawm hauv ncauj. Thaum cua nplawm ntxiag tuaj pom Nkauj Nplooj Zeeg cov plaub hau ntxhee yees, nws lub ntsej muag tshiab khiv luag ntxhi plig ncauj liab plaim, zoo thooj nkaus li lub paj tshua nplaim tawg tshiab uas tsw qab ntxiag laj siab, thiab leej twg los xav de coj los mus niam. Thaum Nraug Cua Tshuab tuaj pom li ntawd, Nraug Cua Tshuab lub ncauj tsis hais los lub siab xav twj ywm hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, ua li cas nyob rau tiam no koj yuav txawj loj hlob zoo nkauj ua luaj li? Koj puas nco qab tau kuv lawm? Ua li cas kuv yuav nco koj ua luaj li os Nkauj Nplooj Zeeg? Ua li cas txhua txhua lub sij hawm thaum uas Nraug Cua Tshuab nws tuaj mus pom Nkauj Nplooj Zeeg, ces pheej tab pom Tub Ntxhw tuaj nrog Nkauj Nplooj Zeeg nyob tas li xwb, ua rau Nraug Cua Tshuab tsis muaj lub sij hawm yuav mus nrog Nkauj Nplooj Zeeg tham kom to taub li. Nyob los muaj ib hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, lub sij hawm ntawd ces Tub Ntxhw kuj tsis tuaj nrog Nkauj Nplooj Zeeg ua si lawm thiab. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm tuaj mus txog rau puag pem Nkauj Nplooj Zeeg lawv lub tsev, ua ciav txawm pom Nkauj Nplooj Zeeg ua paj ntaub nyob rau ntawm qab tsib taug, tib tug zoo zoo nkauj ntsej muag tshiab khiv luag ntxhi xwb. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm nkag plaws los mus txog ntua rau ntawm maum kaum tsev. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm tsa hau tuaj mus pom rhe Nraug Cua Tshuab. Nraug Cua Tshuab ces nws lam muaj niam muaj txiv los nws tib tug khaub hlab nyo, zoo thooj nkaus li ib tug tub ntsuag, nws cev khaub ncaws ntuag ntuag, thiab muab daim ntaub dawb ntxuag rau daim ntaub xiav coj los mus sib xaws ua ke, ua tsho thiab ua ris nas. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg pom rhe Nraug Cua Tshuab xwb, Nkauj Nplooj Zeeg lub siab mob ntsim qhi, cuag nkaus li uas nws twb tau keev ntsib thiab tau keev paub keev pom Nraug Cua Tshuab los dua lawm. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li hu ib suab rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Koj tuaj los? Koj tuaj dab tsi os? Nraug Cua Tshuab ua lub ntsej muag ntsho ntsho xwb. Nkauj Nplooj Zeeg txawm ntsia ntsia Nraug Cua Tshuab tsis teb, ces Nkauj Nplooj Zeeg yeej paub hais tias Nraug Cua Tshuab yeej yuav tsum yog tuaj nrog Nkauj Nplooj Zeeg tham lawm xwb. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab nws sawv nyob rau ntawm maum kaum tsev ntsia ntsia, ua lub ntsej muag ntsho ntsho ceb muag zeej. Nkauj Nplooj Zeeg hlub hlub, Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm hu ib suab hais tias, Yog hais tias koj tuaj nrog kuv tham no ces tsis txhob txaj muag es los ntawm no. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm mus ze kiag rau ntawm Nkauj Nplooj Zeeg, ces nws txawm los mus zaum ntua rau ntawm ib sab nyob ze rau ntawm Nkauj Nplooj Zeeg. Thaum ntawd nkawd zaum sib nrug deb tej zaum thaj tsam li ib dag ntawd xwb, kuj tsis deb luaj twg thiab. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li nug rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Kuv pheej tab pom koj tas li xwb, tiam sis kuv tsis paub koj lub npe. Ua li koj lub npe hu li cas na los? Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab thiaj li teb ntua rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Es koj nco tsis tau kuv lub npe lawm los Nkauj Nplooj Zeeg? Kuv lub npe hu ua Nraug Cua Tshuab no. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li teb ntua rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Ob los, koj lub npe zoo kawg nkaus li. Koj niam thiab koj txiv nkawd txawj tis rau koj kawg nkaus li. Ua li cas zoo yam li koj thiab kuv wb twb tau keev sib ntsib qhov twg los dua lawm? Ua li cas kuv pom koj xwb ua rau kuv lub siab xav tau txawv txawv, thiab pom qee yam zem zuag ntawm kuv lub zais muag, tab sis kuv nco tsis tau hais tias yog dab tsi li, thiab kuv yeej pom tsis tseeb li tiag. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm luag ntxhi, ces nws thiaj li txawm teb ntua mus rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Koj thiab kuv wb yeej tau keev sib ntsib los dua lawm, tab sis twb yog hais tias tau ntau tiam dhau los heev li, thiaj li ua rau koj tsis nco qab txog kuv lawm xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv, kuv yeej tseem nco qab ntsoov koj. Koj yog tus neeg uas kuv hlub, thiab kuv yog tus neeg uas koj hlub tshaj plaws nyob rau tiam ntawd. Thaum uas Nraug Cua Tshuab nws qhia li ntawd tag mus rau Nkauj Nplooj Zeeg, los Nkauj Nplooj Zeeg nws yeej nco qab tsis tau dab tsi. Ua li cas Nkauj Nplooj Zeeg niam txawm sib tawm plaws tuaj txog ntua rau ntawd, ces Nkauj Nplooj Zeeg niam pom Nkauj Nplooj Zeeg txawm nrog ib tug me nyuam tub khaub khaub hlab. Lawv yeej paub hais tias Nraug Cua Tshuab lawv tsev neeg txom txom nyem nyob rau puag nram qab zos. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Zeeg niam thiaj li txawm cem Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj tsis muaj qhov muag lawm los cas? Yus yog ib tug ntxhais nkauj rog lawm, yus zoo nkauj tag npaum li no, ua li cas tseem mus nrog tej me nyuam tub tsis paub qab hau dab tsi ntawm ko tham thiab? Tib tug qias qias neeg khaub hlab nyo, ceb muag zees zoo li koj xwb, ua li cas koj tseem kam nrog nws tham thiab tsw ntxhiab tag npaum li koj? Nkauj Nplooj Zeeg niam txawm cem cem mus rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Koj cia li khiav mus tam sim no, koj puas paub hais tias koj tib tug qias qias neeg, tsis txhob lam tuaj ze rau peb lub tsev, tsis txhob lam tuaj zaum rau peb tej rooj tej tog ntawm ko, tsam ib ntsis ces ho tsw ho qias neeg rau peb qab vaj tsib taug lawm thiab. Kav tsij khiav mus, tsis txhob tuaj ntxiv lawm. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm cheem thiab hais rau nws niam hais tias, Niam, ua li cas koj ho yuav cem rau tus me nus no mob ua luaj li? Twb yog hais tias nws laj laj nyob es nws thiaj li txhob txwm tuaj nrog kuv tham ua si xwb, yeej tsis muaj dab tsi li los mas niam. Nkauj Nplooj Zeeg niam cem cem ces Nkauj Nplooj Zeeg niam txawm cab Nkauj Nplooj Zeeg mus rau hauv tsev, muab lub qhov rooj kaw rau lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ua rau Nraug Cua Tshuab nws tus tu siab nws quaj quaj kua muag los los, nws thiaj li ua ib siab rov qab los txog rau puag nram tsev. Hnub ntawd ces Nraug Cua Tshuab nws txawm los mus kho siab ib hnub. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm thau tau nws lub rab, ces Nraug Cua Tshuab txawm taug kev mus rau puag tim roob lawm. Nyob rau puag tom npoo roob muaj ib lub pob zeb, Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm nce mus zaum rau saum lub pob zeb, pom lub hnub liab pliv rau puag tim npoo roob, tshuav li peb plaub dag ces lub hnub twb poob qho lawm. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm tau thau nws lub rab coj los mus tshuab nrov nkhoos ntshis thiab kho siab tshaj plaws. Tib lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj ntawd xwb, ces Nkauj Nplooj Zeeg kuj txawm mus yaum nws ib tug phooj ywg ces nkawd kuj txawm tuaj mus de zaub npua rau puag tim roob lawm thiab. Ua li cas thaum nkawd tuaj txog rau puag tid lam yuav hnov ib lub suab rag nrov nkhoos ntshis kho siab ua luaj li. Lub suab rag ntawm no mas nrov nkhoos ntshis deej daws tuaj mus rau hauv Nkauj Nplooj Zeeg nws tej siab tej ntsws. Nkauj Nplooj Zeeg nws twb tsis nco qab fab, tos nco xwb ces Nkauj Nplooj Zeeg ob lub kua muag twb ntws si poob nthav lawm. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm cev loo tes los mus so zoj ntawm nws kaum muag ua ciav txawm yog kua muag lawm thiab. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li xav zoj hais tias ua li cas kuv lub kua muag txawm siv ntws thaum twg kuv twb tsis nco qab pom li. Thaum ntawd mob siab thiab kho siab dhau, zoo yam li lub suab rag ntawm no mas nws tsij ntseeg thiab nws no nraim ntawm uas Nkauj Nplooj Zeeg nws lub siab xwb. Ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm hais rau nws tus viv ncaus ntawd hais tias, cia nkawd ho sim mus saib seb yog leej twg tshuab lub rag ntawm no, ua li cas nws yuav muaj peev xwm tshuab ua rau Nkauj Nplooj Zeeg kho siab tag npaum li no. Nkawd yuav mus saib seb ua li nws yog leej twg thiab yuav zoo nraug npaum li cas. Ces nkawd ob leeg thiaj li txawm taug thiab mloog lub suab rag ntawd tuaj mus, ua ciav txawm yog nrov nrov rau puag pem dawm. Nkauj Nplooj Zeeg nkawd tuaj txog rau puag pem, txog rau sab puag tom dawm no ntsia tuaj rau puag tom npoo roob, ua ciav txawm pom muaj ib tug me nyuam tub, hnav ib ce khaub ncaws yog ib ce khaub ncaws tub ntsuag txom txom nyem khaub khaub hlab. Nws zaum nyob rau puag tod. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg pom li no xwb ces nws twb paub hais tias tus ntawd ces txawm yog Nraug Cua Tshuab lawm. Nkauj Nplooj Zeeg nkawd thiaj li txawm mus, tab sis mas lub sij hawm ntawd thaum uas nkawd nqis liag mus rau hauv, ces kuj txawm nti kiag ib qho lawm thiab. Thaum nkawd mus yuav txog ntawd xwb ces ua cas lub suab rag ntawd txawm cia li nres lawm. Thaum nkawd mus txog ntua rau ntawm qhov chaw ntawd ua li cas lub pob zeb du lug xwb, ho tsis pom tus me nyuam tub puas tas nyob rau qhov twg li lawm. Ua rau Nkauj Nplooj Zeeg nkawd nrhiav nrhiav tag nrho ib cheeb tsam ntawd los yeej tsis pom muaj ib tug neeg nyob rau qhov twg kiag li. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm hais rau nws ib tug viv ncaus ntawd hais tias, Ab, puas tas no wb twb pom nws zaum tshuab raj nyob rau saum lub pob zeb no los sav, ntshe yog nws mus khiav nkaum wb lawm xwb pob, ua li cas nws ho yuav ceev ua luaj li thiab, wb ho yuav tsis pom nws qab lawm ne yom? Thaum Nkauj Nplooj Zeeg nkawd nrhiav nrhiav tsis pom li no, ces Nkauj Nplooj Zeeg nkawd thiaj li ua ib siab rov qab lawm. Qhov tseeb tiag lub sij hawm ntawd ces Nraug Cua Tshuab nws nkaum nyob rau puag pem ntej zog pem xwb. Nraug Cua Tshuab nws yeej hnov Nkauj Nplooj Zeeg nkawd sib tham tag, tiam sis nws txhob txwm tsis tawm los mus ntsib nkawd, vim Nraug Cua Tshuab paub lawm hais tias nws yog ib tug tub txom txom nyem zoo li Nraug Cua Tshuab no xwb. Ces txawm hais tias Nraug Cua Tshuab tsis khiav mus nkaum los ntshe Nkauj Nplooj Zeeg nws yeej yuav tsum tsis txais tos Nraug Cua Tshuab ib zaug kiag li. Nraug Cua Tshuab thiaj li txhob txwm siv lub raj ntawm no los mus deev rau Nkauj Nplooj Zeeg lub siab seb nws puas xeev, seb nws ho puas yuav nco tau tiam neej yav tag dhau los uas Nkauj Nplooj Zeeg thiab Nraug Cua Tshuab nkawd tau tsim muaj ib txoj kev hlub zoo heev. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg nkawd twb mus dhau lawm ces Nraug Cua Tshuab mam li tawm los txog rau ntawm txoj kev. Nraug Cua Tshuab ua lub kua muag ntws si xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, ua li cas kuv yuav loj hlob tsis cuag koj lawm? Hnub no koj twb loj hlob tiav nkauj es kuv tseem yog ib tug me nyuam tub li no xwb, es kuv yuav ua li cas thiaj li yuav tau koj los ua kuv tug, thiaj li yuav tau koj los nrog kuv nyob, thiab kuv yuav ua li cas qhia rau koj es koj thiaj li paub txog thiab nco tau wb txoj kev hlub yav tag dhau los? Nraug Cua Tshuab nws yim xav, nws yim mob siab yim xav ces yim kua muag poob lawm xwb. Tsis pom qab ua li cas lawm Nraug Cua Tshuab lam ua ib siab los txog tsev. Tawm tuaj rau hnub tom qab ces Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm tau nrog nws niam thiab nws txiv nkawd tham. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, kuv xav nrog neb tham es thov neb txhob xav li cas rau kuv. Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv thiaj li nug hais tias yog Nraug Cua Tshuab xav tham dab tsi nrog nkawd. Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias Nraug Cua Tshuab xav yuav poj niam lawm. Thov kom Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv lawv mus nqis tsev hais Nkauj Nplooj Zeeg rau Nraug Cua Tshuab no. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv nkawd thiaj li txawm luag luag, ces nkawd thiaj li txawm hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Me tub, ua li cas koj yuav hais lus txawj dag ua luaj li ko? Koj puas tau ntsia koj tus kheej mas los? Koj tseem yau yau hnub nyoog li 10 lub xyoo ko xwb, es koj txawm siv hais tias koj yuav yuav poj niam lawm no, Ua li luag ho puas yuav kam yuav koj thiab mas los me tub? Lub sij hawm thaum Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv nkawd hais li ntawd mus rau Nraug Cua Tshuab, pom Nraug Cua Tshuab ua nws lub kua muag ntws si poob nthav los mus. Nraug Cua Tshuab quaj quaj ces nws txawm tawm mus lawm xwb. Nraug Cua Tshuab tu siab rau nws lub neej heev tshaj plaws. Qhov uas tiam no Nraug Cua Tshuab yug los mus nyob rau ib tsev neeg txom txom nyem xwb. Tsis tas li ntawd xwb los ua cas Nraug Cua Tshuab nws tseem loj tsis yeej nws tus hluas nkauj thiab. Es zaum no txawm yuav plam tus neeg uas nws hlub tshaj plaws mus rau luag tiag tiag li los? Nraug Cua Tshuab quaj quaj ces nyob rau txhua txhua hnub thaum lub hnub yuav poob qho, Nraug Cua Tshuab nws yeej tuaj mus nyob rau puag tim npoo roob. Nws yeej tuaj mus tshuab nws lub raj nrov nkhoov ntsis nyob rau puag tid tas li. Ua rau lub sij hawm thaum uas Nkauj Nplooj Ntseeg nws tuaj mus de zaub npuas, ces nws yeej hnov lub suab raj ntawd. Nkauj Nplooj Ntseeg nws twb nyas soj qab mus saib seb yog leej twg tau peb zaug lawm, los Nkauj Nplooj Ntseeg yeej mus tsis ntsib thiab mus tsis pom li. Nyob rau zaum no ces twb yog zaum thib plaub lawm. Hnub ntawd ces Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm xav hais tias, ces hnub no Nkauj Nplooj Ntseeg nws mus ib leeg rau puag tim roob mus de zaub npuas xwb. Yog hais tias Nkauj Nplooj Ntseeg tseem hnov lub suab raj ntawd thiab, Nkauj Nplooj Ntseeg ib leeg xwb nws mam li maj mam nyas mus saib seb yog leej twg. Ces lub sij hawm thaum Nkauj Nplooj Ntseeg tuaj mus txog rau puag tim roob, ua ciav txawm rov qab hnov lub suab raj ntawd nrov nkhoov ntsis tuaj thiab. Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm maj mam nyas ua ko taw sib sib. Thaum Nkauj Nplooj Ntseeg twb mus txog ze ze, sawv nyob rau ntawm uas Nraug Cua Tshuab nraub qaum lawm xwb. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab los nws twb tsis paub hais tias Nkauj Nplooj Ntseeg tuaj li thiab. Ces Nkauj Nplooj Ntseeg twb sawv nyob rau ntawm Nraug Cua Tshuab nraub qaum mloog mloog Nraug Cua Tshuab tshuab nws lub raj tag. Nraug Cua Tshuab ua kua muag ntws si, pom nws cev hlo nws sab tes los sau tsuag tsuag nws cov kua muag ntawm kaum plhu tag nrho. Nraug Cua Tshuab thiaj li tig hlo tab tom yuav sawv tsees yuav los mus tsev no. Ua ciav thaum Nraug Cua Tshuab tig hlo sawv tsees ntawd xwb, ntsia zoj rau pem nws qub qab ua ciav Nkauj Nplooj Ntseeg twb sawv nyob rau ntawd lawm. Ua rau Nraug Cua Tshuab mas ceeb tag li. Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau Nkauj Nplooj Ntseeg hais tias, Ua, yog koj los Nkauj Nplooj Ntseeg, ua li koj txawm siv tuaj ntawm no thaum twg lawm ua cas kuv ho tsis hnov li? Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm teb ntua hais tias, Qhov tseeb yog koj xwb los sav Nraug Cua Tshuab. Ua li cas yog koj xwb kuv yuav nrhiav koj nyuaj ua luaj li no? Txhua txhua zaus lub sij hawm thaum koj paub hais tias kuv tuaj ces yog koj mus khiav nkaum lawm puas yog? Yog vim li cas tiag koj twb xav ntsib kuv ua li cas koj ho mus khiav nkaum thiab? Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi. Nraug Cua Tshuab thiaj li teb ntua rau Nkauj Nplooj Ntseeg hais tias, Tsis muaj dab tsi os Nkauj Nplooj Ntseeg, tab sis ib tug neeg txom txom nyem khaub khaub hlab thiab tseem yog ib tug me nyuam yaus li kuv no xwb, tsis tsim nyog uas yuav nrog koj tham li. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Ntseeg saib Nraug Cua Tshuab lub qhov muag liab ploog, Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm nug rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Kuv paub hais tias koj quaj, ua li koj muaj kev nyuaj siab dab tsi koj hais qhia rau kuv, yog yam uas kuv pab tau koj kuv yeej tsum pab koj xwb. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau Nkauj Nplooj Ntseeg hais tias, Koj sim ntsia rau puag tim lub hnub seb, tsam no lub hnub twb yuav poob qho lawm, zoo yam li koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub, lub sij hawm ces tag lawm zuj zus xwb. Kuv ntshai tsam kuv loj tsis ncav koj es koj lam mus muaj lub neej ua ntej lawm xwb. Kuv thov koj nyob tos kuv, tos kom txog rau thaum kuv muaj 18 lub xyoo, kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Thov koj tsis txhob mus yuav txiv nawb Nkauj Nplooj Ntseeg. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm luag luag ces Nkauj Nplooj Ntseeg thiaj li txawm teb ntua rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Tam sim no koj tseem yau yau hnub nyoog li kaum tawm lub xyoo xwb, koj tsis tau paub dab tsi li. Qhov uas kuv xav nrog koj tham ces twb yog hais tias koj tshuab tau lub raj kho siab heev, thiab muaj qee yam ntawm koj tus kheej zoo yam li koj thiab kuv wb sib cuam tshuam los dua lawm, ua rau kuv thiaj li xav nug koj hais tias, ua li nyob rau hauv koj lub zais muag yog koj xav tau dab tsi tiag, thiab yog hais tias koj nco tau dab tsi, kuv xav kom koj ua tib zoo piav qhia rau kuv. Nkauj Nplooj Ntseeg nug li ntawd mus rau Nraug Cua Tshuab. Nraug Cua Tshuab thiaj li teb rau Nkauj Nplooj Ntseeg hais tias, Lub sij hawm tam sim no, txawm kuv yuav piav kiag lub hauv paus ti nkaus rau lub ntsis rau koj mloog los ntshe koj yeej tsis to taub, thiab ntshe koj yeej nco tsis tau. Cia zoo caij zoo nyoog tso es kuv mam li qhia rau koj mloog os Nkauj Nplooj Ntseeg. Thiab kuv qhia rau koj paub hais tias yog hais tias hnub twg es koj hnov lub suab raj ntawm no nrov, ces yog kuv nco nco txog koj es lub suab raj ntawm no thiaj li nrov no nawb. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Ntseeg saib mus rau Nraug Cua Tshuab, nws yog ib tug me nyuam tub hnub nyoog 10 lub xyoo xwb, tab sis tej lus uas nws hais cuag nkaus li yog ib tug neeg loj li lawm, ua rau Nkauj Nplooj Ntseeg ces haj yam tsis to taub thiab tsis nkag siab lawm xwb. Ua li cas lub sij hawm caij nyoog thaum Nkauj Nplooj Ntseeg thiab Nraug Cua Tshuab nkawd tau nyob ua ke, tau sib txuas li ntawd xwb los pheej muaj qhov cuam tshuam nkawd tas li. Tos nco xwb ces Tub Ntxhw twb khiav si tuaj txog ntua rau ntawd. Tub Ntxhw thiaj li txawm hu hais tias, Nkauj Nplooj Ntseeg, neb nyob ntawm ko xwb los sav? Ua li cas kuv nrhiav tsis tau neb li? Thaum ntawd Tub Ntxhw khiav si tuaj txog ntua rau ntawm Nkauj Nplooj Ntseeg, saib zoj no ua ciav txawm yog Nraug Cua Tshuab. Tub Ntxhw thiaj li txawm hais ntxiv rau Nkauj Nplooj Ntseeg hais tias, Nkauj Nplooj Ntseeg, Tam sim no koj twb los tiav nkauj lawm ua cas koj tseem nrog tus me nyuam yaus no nyob thiab? Tsis yog hais tias koj tham tus me nyuam yaus ntawm no xwb los? Thaum ntawd kiag xwb ces Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Phooj ywg, koj tsis txhob hais li koj rau Nkauj Nplooj Zeeg. Koj puas paub hais tias Nkauj Nplooj Zeeg nws yog kuv tus hluas nkauj, thiab qhia rau koj paub hais tias kuv yeej tsis muab nws rau koj ib zaug kiag li nawb. Thaum uas Nraug Cua Tshuab hais li ntawd mus rau Tub Ntxhw, ua rau Tub Ntxhw npau taws pes vog ces Tub Ntxhw thiaj li txawm nam qhi lus mus ntsiab nkaus thiab tuav nkaus Nraug Cua Tshuab lub ntsej tsho. Thaum ntawd Tub Ntxhw thiaj li hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Koj xav mag ntau los? Ua li cas koj tus me nyuam yaus ko, koj yuav hais lus saib tsis taus peb cov hlob no kiag li? Yog hais tias koj tseem tawv thiab ces kuv yuav muab koj tsuj kom nplaig los av ntag hos. Lub sij hawm zoo li ntawd kiag xwb ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm los mus cheem zoj. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm muab kiag Tub Ntxhw sab tes rua rhe. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm hais rau Tub Ntxhw hais tias, Tub Ntxhw, koj twb yog ib tug neeg loj paub tab lawm los sav, ua li cas koj tseem ua li no rau me nyuam yaus thiab? Cia li tsum kiag tam sim no. Thaum ntawd ces ua rau Tub Ntxhw mus npau taws lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm tig los mus hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Thov txim nawb Nraug Cua Tshuab, qhov uas nws ua siab koj lawm, es koj kav tsij mus tsev, kuv tseem yuav mus de zaub npuas thiab, ces ib pliag kuv mam li raws koj qab los. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm teb rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Tsis ua li cas Nkauj Nplooj Zeeg, neb kav tsij mus ua ntej, ib pliag kuv mam li lawv neb qab los. Thaum ntawd ces Nkauj Nplooj Zeeg txawm cia li coj Tub Ntxhw ces nkawd txawm los mus ua ntej lawm. Nkawd kuj tsis yog los mus tsev, tiam sis nkawd kuj tseem mus de zaub npuas tag rau Nkauj Nplooj Zeeg, ces nkawd mam li los mus tsev lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ua rau Nraug Cua Tshuab mob siab thiab npau taws tshaj plaws. Nraug Cua Tshuab xav zoj dhau nruab siab hais tias, Ua li cas koj yuav saib tsis taus kuv kiag li? Koj puas paub hais tias tus hluas nkauj ntawm koj ib sab ntawm koj yog kuv tus, yog kuv me zog lawm xwb. Yog hais tias kuv lam loj ib yam li koj, mas koj yeej yuav tsum pom xwb xwb li ntag los mas. Koj tsis txhob npau suav kiag, txawm li cas los kuv yeej tsis cia Nkauj Nplooj Zeeg rau koj kiag li. Nraug Cua Tshuab nws xav li ntawd rau hauv nruab siab tag, Nraug Cua Tshuab thiaj li mam ua ib siab rov qab los mus tsev lawm xwb. Ua li cas nyob twb tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg hmo tom qab ntawd, ces txawm sim hnov xov hais tias Nkauj Nplooj Zeeg nws twb yuav npaj mus pib nws lub neej, uas yog Tub Ntxhw lawv twb tuaj nqis tsev hais Nkauj Nplooj Zeeg lawm. Thaum ntawd mas hnov tau hais tias mob nws lub siab tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd kiag ces Nraug Cua Tshuab thiaj li khiav sim tuaj txog ntua rau puag pem Nkauj Nplooj Zeeg lawv lub tsev, ua ciav txawm nyob rau sab hauv tsev, ces Nkauj Nplooj Zeeg niam thiab txiv nrog rau Tub Ntxhw niam thiab txiv lawv tseem tab tom sib tham nyob rau sab hauv tsev. Thaum ntawd txawm pom Tub Ntxhw thiab Nkauj Nplooj Zeeg nkawd nyob rau sab nraum zoov. Nraug Cua Tshuab tuaj mus txog ntua ces Nraug Cua Tshuab thiaj li khiav sim mus qawm liag Nkauj Nplooj Zeeg. Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, kuv thov koj thiab, thov koj tsis txhob mus yuav Tub Ntxhw os Nkauj Nplooj Zeeg, thov koj nyob tos kuv. Tsis pes tsawg xyoo ntxiv xwb ces kuv twb yuav loj tiav txiv lawm, es kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Nraug Cua Tshuab tib tug khaub hlab nyo, hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub zoo yam li tus tub ntsuag xwb. Lub sij hawm ntawd kiag Nkauj Nplooj Zeeg nws thiaj li txawm tig los mus hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Tam sim no koj tseem me me thiab kuv twb laus laus lawm, tsam ib ntsis lwm hnub koj loj hlob tuaj koj zoo nraug thiab koj tseem hluas, ho kuv twb laus laus lawm, tsam ib ntsis hnub ntawd koj tsis hlub kuv. Ces Nraug Cua Tshuab thiaj li teb ntua rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, koj yuav hais dab tsi li koj? Txawm koj yuav laus npaum li cas los kuv yeej tseem hlub koj, vim koj xwb thiaj li yog tus neeg uas kuv hlub thiab kuv tos los tau 300 lub xyoo, es koj txawm yuav nco qab tsis tau kuv ib qho me me li lawm los Nkauj Nplooj Zeeg? Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab nws quaj quaj txhos caug rau hauv av thiab qawm rawv puag rawv Nkauj Nplooj Zeeg nws sab hauv caug. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Koj tso kuv Nraug Cua Tshuab, thov txim ntshe kuv yuav mus nrog koj nyob tsis tau, thiab thov txim qhov uas kuv yuav tos tsis tau koj, vim koj thiab kuv wb lub hnub nyoog nws sib nrug deb heev li. Thiab ib qho ntxiv los kuv yog poj niam, yog hais tias kuv yog ib tug txiv neej, tej zaum kuv yuav tos tau koj thiab. Ces ua cas lub sij hawm ntawd kiag xwb ces zoo yam li nyob rau sab hauv tsev lawv twb tham tiav lawm. Thaum ntawd kiag xwb ces txawm muaj ob tug laus uas ntxim li yuav yog ob tug mej koob lawm ntag. Ces nkawd txawm tawm plaws tuaj ces nkawd txawm hais rau Tub Ntxhw hais tias, Me Tub Ntxhw, neb tseem ua dab tsi na? Tam sim no peb twb hais tiav lawm ces tsuag tsuag los peb yuav maj mus lawm. Tub Ntxhw thiaj li ncaj qha los mus tuav kiag Nkauj Nplooj Zeeg. Tub Ntxhw thiaj li txawm tib tsaug taw ntob nkaus rau Nraug Cua Tshuab hauv siab, ua rau Nraug Cua Tshuab ntog vim voog. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm sawv tsees los mus qawm liag Nkauj Nplooj Zeeg sab ko taw dua. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab mas qawm ruaj heev li, yeej tsis kam tso Nkauj Nplooj Zeeg kiag. Thaum ntawd ces lawv coob li coob tuaj mus saib vij vog lawm xwb, yog ua li cas thiaj li zoo li no. Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv nkawd kuj tuaj pom tag ua rau nkawd mas txaj muag tsis txawj tag li. Ua li cas nkawd tus me tub lam ua li ntawd? Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv nkawd thiaj li khiav si los mus rau ntawm Nraug Cua Tshuab. Nkawd thiaj li los mus muab Nraug Cua Tshuab duav rhe thiab hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Me tub, koj ua dab tsi li no rau lawv tus me ntxhais? Ua li cas koj yuav tsis paub txaj muag kiag li? Koj cia li tso kiag lawv tus me ntxhais tam sim no, koj puas paub hais tias tam sim no tus ntxhais ntawm koj yog lawv tus nyab lawm na? Koj ua li ko tsam ib ntsis koj tau plaub hos me tub, koj cia li tsum kiag tam sim no. Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv cem cem Nraug Cua Tshuab li ntawd, los Nraug Cua Tshuab nws yeej tsis kam tso li. Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, neb yeej tsis paub. Neb puas paub hais tias tus ntawm no yog kuv tus hluas nkauj, yog kuv tus neeg uas kuv hlub, yog kuv txij kuv nkawm yav ntuj puag thaum. Txawm li cas los kuv yeej tsis kam tso nws mus rau luag kiag li. Txawm yuav ciaj los ciaj, yuav tuag los tuag, kuv yeej tsis tso nws mus rau leej twg. Cov txwj neeg laus niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus tuaj sawv nyob rau ib ncig ob tog ntawd, lawv txawm hnov tej uas Nraug Cua Tshuab hais li no, ua rau lawv txawm cia li poob siab tag thiab xav hais tias ua li cas Nraug Cua Tshuab tseem yau yau li no xwb es nws lam hais tau tej lo lus txawv txawv li ntawd. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces Tub Ntxhw txawm yuav muab Nraug Cua Tshuab ntaus, tab sis mas cov txwj neeg laus lawv kuj los mus cheem hais tias kom ua twj ywm xwb, cia kom tus me nyab uas yog Nkauj Nplooj Zeeg ua tib zoo hais kom Nraug Cua Tshuab tsum xwb, kom Nraug Cua Tshuab tso xwb ces tau lawm. Thaum ntawd lawv thiaj li txawm tau muab Tub Ntxhw cheem mus nyob rau tom ntej zog. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces lawv thiaj li kom cia Nkauj Nplooj Zeeg mam li ua tib zoo hais rau Nraug Cua Tshuab xwb, tsis txhob muab Nkauj Nplooj Zeeg thiab Nraug Cua Tshuab nkawd dua li ntawd. Thaum no ces lawv thiaj li txawm txav mus deb deb, thiaj li tseg Nkauj Nplooj Zeeg thiab Nraug Cua Tshuab nkawd nyob rau hauv plawv cia lawm xwb. Thaum ntawd Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, thov txim nawb tus me nus, qhov uas kuv mus nrog koj nyob tsis tau, vim hais tias koj thiab kuv wb sib txawv deb heev li. Tam sim no koj tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb, ho kuv twb yog ib tug nkauj laug lawm. Kuv yuav tau mus pib kuv lub neej tsam ib ntsis ces ho lig rau kuv. Yog hais tias txhua yam txhua tsav uas koj hais nws muaj tseeb tiag no, thov kom fab lwm sim wb los yug thawj thiab ua ke, kom wb loj siab xwm, es kuv thiab koj wb thiaj li tau nyob ua ke nawb mog. Thaum no mas ua rau Nraug Cua Tshuab nws quaj tshaj plaws li. Nraug Cua Tshuab nws thiaj li hais mus rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, ua li cas koj yuav siab phem rau kuv ua luaj li es koj yeej nco qab tsis tau wb tej lus cog li lawm los? Koj thiab kuv wb twb tau cog lus ua ke lawm hais tias yuav pes tsawg tiam los wb yuav sib hlub, kuv yuav tsum los nrhiav kom tau koj, koj yuav tsum nyob tos kom tau kuv no ne. Ua li cas hnub no es wb twb tau sib ntsib lawm es koj tseem yuav tso kuv tseg, koj tseem yuav ncaim kuv mus thiab? Ua li cas koj lub siab yuav dub ua luaj li os Nkauj Nplooj Zeeg? Nkauj Nplooj Zeeg txawm teb hais tias, thov txim vim kuv nco tsis tau tiam tag dhau los hais tias zoo li cas. Tej zaum yog koj xav ntau dhau los yog koj ua npau suav lawm xwb os. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces Nkauj Nplooj Zeeg txawm cia li muab Nraug Cua Tshuab sab tes dua rhe. Nraug Cua Tshuab quaj quaj dag liag Nkauj Nplooj Zeeg, Nkauj Nplooj Zeeg tib ntiag ua rau nws sab tes plam plhuav. Ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm nrawm nrooj los mus txog ntua rau ntawm Tub Ntxhw, ces Nkauj Nplooj Zeeg txawm cia li nrog Tub Ntxhw lawv mus lawm. Lub sij hawm ntawd ua rau Nraug Cua Tshuab mob siab thiab tu siab tshaj plaws. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau txoj kev mob siab nyob rau zaum no. Nraug Cua Tshuab nws quaj quaj lub kua muag ntshav ntws si. Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, ua li cas kuv xav tsis txog hais tias koj yuav txawj siab dub siab phem ua luaj li no rau kuv. Tiam no koj yuav txawj tsim txom kuv lub siab mob ua luaj li os Nkauj Nplooj Zeeg. Nraug Cua Tshuab quaj quaj hais li ntawd tag ces nws txawm cia li ntog nrov poog nram qab hlias. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab niam thiab txiv nkawd thiaj li khiav si los mus qawm liag Nraug Cua Tshuab. Nkawd thiaj li tau coj Nraug Cua Tshuab los mus txog rau puag nram tsev, los mus muab Nraug Cua Tshuab zaws nkaug tag, ces Nraug Cua Tshuab mam li hnov thiab xeev rov qab los. Nraug Cua Tshuab tu tu siab nws quaj quaj tau peb hnub peb hmos. Nraug Cua Tshuab yeej tsis noj ib lub mov yeej tsis haus ib lub dej. Nraug Cua Tshuab cia li los mus nyob zoo yam li tus neeg tsis kheev tham, yeej tsis nrog leej twg hais lus. Leej twg hais lus rau Nraug Cua Tshuab los nws yeej tsis teb. Nraug Cua Tshuab twb nyob ua ib tug neeg npab neeg vwm zoo li ntawd los mus tau tsib lub xyoo tom qab ntxiv, ces Nraug Cua Tshuab nws twb muaj hnub nyoog yog 15 mus rau 16 lub xyoos lawm. Lub sij hawm thaum Nraug Cua Tshuab loj hlob tuaj mas nws yog ib tug tub uas zoo nraug tshaj plaws, tab sis nws hnav ib ce khaub ncaws khauj khauj hlab xwb, thiab nws yeej tsis nrog leej twg txuas lus yeej tsis nrog leej twg tham li. Muaj coob leej ntau tus cov hluas nkauj uas nyob rau hauv lub zos no, lawv yeej tuaj nrog Nraug Cua Tshuab tham. Lawv hais lus rau Nraug Cua Tshuab los Nraug Cua Tshuab yeej tsis teb. Nraug Cua Tshuab saib thiab ntsia mus rau qhov twg ces nws yeej ntsia mus rau qhov ntawd. Nws nyob zoo yam li ib tug neeg vwm, nyob zoo yam li ib tug neeg uas tsis hnov lus, thiab zoo yam li ib tug neeg uas lub hlwb puas tag li lawm xwb. Ntawm Nraug Cua Tshuab nws ob sab tes ces tuav rawv nws lub raj thiab puag rawv nws lub raj txhua lub sij hawm xwb. Txawm yuav yog nws zaum nws sawv mus kev los yog nws pw, nws yeej nqa nraim nws lub raj nrog nraim nws txhua lub sij hawm. Nyob li ntawm Nkauj Nplooj Zeeg lawm ces Nkauj Nplooj Zeeg twb los mus yuav nws tus txiv tau tsib lub xyoos, tab sis Nkauj Nplooj Zeeg thiab nws tus txiv nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam kiag li. Txawm nyob muaj ib hmos ces Nkauj Nplooj Zeeg thiab nws tus txiv nkawd txawm pw. Ua li cas pw pw ces Nkauj Nplooj Zeeg txawm ntaus ib tug pub nyiab uas yog nws txawm ua ib tug npau suav. Ua li cas nyob rau hauv Nkauj Nplooj Zeeg tus npau suav nws txawm nrog ib tug tub hluas mas zoo nraug tshaj plaws. Nkawd txawm ya mus ncig ntuj, ya mus rau txhua txhej qhov chaw, pom muaj paj mab paj ntoo, pom muaj huab muaj cua, pom muaj roob muaj hav, pom nkawd ob leeg sawv nyob rau pem saum ib lub roob xyuas yaj uas siab tshaj plaws, pom cua tuaj fi ntws txias zias lub hnub liab piv rau puag tim npoo roob. Lub sij hawm ntawd Nkauj Nplooj Zeeg txawm hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Nraug Cua Tshuab, ua li cas thaj chaw ntawm no zoo nkauj ua luaj li? Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm tig hlo los mus rau ntawm uas Nkauj Nplooj Cua. Nkauj Nplooj Cua thiaj li pom dheev Nraug Cua Tshuab lub ntsej muag tseeb tseeb, ua ciav txawm yog tus Nraug Cua Tshuab uas nyob rau tiam no thiab. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm rub rhe Nkauj Nplooj Cua los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Nraug Cua Tshuab thiaj li hais rau Nkauj Nplooj Cua hais tias, Nkauj Nplooj Cua, thaj chaw ntawm no tsuas yog muaj koj thiab kuv wb thiaj li tuaj ncig txog thiab tuaj sawv nyob rau ntawm no saib hnub poob qho xwb. Nws yog ib thaj chaw uas siab tshaj plaws thiab zoo nkauj zoo xyuas yaj heev li. Thaum ntawd ua rau Nkauj Nplooj Cua cia li tsim dheev hauv nws tus npau suav los, hnov nws lub siab mob nreeg daws, lub siab nrhiav nrov pig pig poog poog, pom nws lub kua muag ntws si poob nthav los mus ntub rau lub hauv ncoo. Nkauj Nplooj Zeeg xav zoj ua li cas yuav mob siab ua luaj li no. Ua li tus kuv npau suav nyob rau hauv kuv zaj npau suav ntawd ces txawm yog Nraug Cua Tshuab tiag los? Ua li cas kuv yuav paub lig ua luaj li? Thiab lub sij hawm tam sim no txhua yam txhua tsav ntawm Nraug Cua Tshuab wb ces zoo yam li tus dej twb los mus quas nruab nrab, ib leeg nyob rau ib sab ntug dej lawm xwb, yuav tsis muaj txoj cai los sib tuav tes thiab nyob tau ua ke li lawm. Lub sij hawm thaum Nkauj Nplooj Zeeg nws tau ua zaj npau suav ntawd tag, ces nyob rau hauv Nkauj Nplooj Zeeg lub siab nws txawm muaj ib qho mob mob thiab nco nco hlub hlub tshua tshua txog Nraug Cua Tshuab tshaj plaws. Muaj ib hnub ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm ua txuj tuaj mus de zaub npuas. Thaum nws tuaj txog ntawm txoj kev ces nws thiaj li txawm nqis ntawd mus rau pem nram Nraug Cua Tshuab lawv lub tsev. Txhob txwm mus li ntawd seb puas pom Nraug Cua Tshuab. Nkauj Nplooj Zeeg tuaj txog rau puag tom tog tsev, nws ntsia tuaj mus rau puag tom qab tsib taug, ua ciav txawm pom Nraug Cua Tshuab nws puag rawv nws lub raj. Nws ntsia ntsoov tuaj mus rau pem tim npoo ntuj thiab ua lub kua muag ntws si. Thaum uas Nkauj Nplooj Zeeg nws pom li ntawd mas hnov mob Nkauj Nplooj Zeeg lub siab tshaj plaws. Twb xav nkag plaws mus nrog Nraug Cua Tshuab tham, mus nrog Nraug Cua Tshuab txuas lus, los zoo yam li txoj kev txoj cai ua tsis tau li ntawd. Yog ua li no ces yuav txhaum rau txoj kev txoj cai lawm thiab. Tsis pom qab ua li cas ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li ua ib siab ncaim mus lawm xwb. Nraug Cua Tshuab twb paub hais tias Nkauj Nplooj Zeeg tuaj txog rau ntawd. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg mus dhau plaws, Nraug Cua Tshuab thiaj li tig hlo nws lub ntsej muag los mus ntsia rau Nkauj Nplooj Zeeg. Ua ciav Nkauj Nplooj Zeeg twb mus de tau ib kawm zaub npuas, nws txawm los txog rau puag tim qhov qub chaw. Ua ciav lub sij hawm ntawd txawm hnov lub suab raj nrov nkhoov si pem saum roob tuaj. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg hnov dheev lub suab raj li ntawd xwb, ces Nkauj Nplooj Zeeg twb paub hais tias lub suab raj ntawd no nrov ces yeej yuav tsum yog Nraug Cua Tshuab ua tus tshuab xwb xwb li. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm ras dheev tau hais tias lub sij hawm thaum uas Nraug Cua Tshuab tseem yau ntawd, Nraug Cua Tshuab tau hais rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias yog hais tias hnub twg es Nkauj Nplooj Zeeg hnov lub suab raj ntawd no nrov, ces qhia tau hais tias yog Nraug Cua Tshuab nco nco Nkauj Nplooj Zeeg. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg nco tau thiab xav tau li no, mas haj yam ua rau nws lub siab mob, hnov ib ce ces tshee na. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm muab nws kawm zaub npuas ntawd txo plhuav cia rau ntawm qaum kev. Ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm khiav si raws kiag lub suab raj ntawd qab tuaj mus rau pem saum roob lawm. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg tuaj txog ntua rau puag saum roob ntsia rau tom lub pob zeb, ua ciav txawm pom ib tug tub khaub khaub hlab zaum nyob rau saum lub pob zeb. Hnub ntawd ces Nraug Cua Tshuab nws twb loj tiav hluas. Nraug Cua Tshuab tshuab nws zaj raj li no, txawm hais tias Nkauj Nplooj Zeeg yuav tsis to taub los cuag nkaus li nws lub siab lub ntsws yeej nkag siab tag hais tias lub suab raj thiab zaj raj ntawd no yog tshuab mus li cas, ua rau Nkauj Nplooj Zeeg lub kua muag ces ntws si lawm xwb. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm txav zog mus ze kiag rau ntawm ua Nraug Cua Tshuab. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, Nraug Cua Tshuab, yog koj los? Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm cheem zog nws lub raj. Nraug Cua Tshuab yeej tsis tig tuaj ntsia rau Nkauj Nplooj Zeeg li. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm teb rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, koj yuav tuaj dab tsi rau ntawm no? Koj yog ib tug neeg muaj txiv lawm, koj tuaj li no es koj tsis ntshai los? Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li teb hais tias, Nraug Cua Tshuab, twb yog hais tias koj zaj raj ua rau hnov mob kuv lub siab heev li, es kuv thiaj li tuaj ntawm no xwb. Neeg zej neeg zos luag twb hais tias koj yog ib tug tub uas tsis hais lus li lawm no, ua li cas nyob rau zaum no es koj thiaj li hais lus rau kuv thiab? Yog vim li cas tiag koj sim qhia rau kuv saib. Thaum ntawd Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Nplooj Zeeg hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, koj puas paub hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj no dua ntawm koj lawm ces kuv yeej tsis nrog leej twg tham. Hnub no koj twb mus sawv ciaj luag pog nyob ua luag nyab. Nyob li ntawm kuv ces tsuas yog ib tug tub txom txom nyem, ib tug tub uas khaub khaub hlab, tuaj nyob ntim cua ntim huab li no xwb. Tiam no ces kuv twb tu siab nrho lawm hais tias ntshe kuv yuav tsis muaj txoj moo tau koj ntxiv lawm. Koj tsis txhob tuaj li no lawm os Nkauj Nplooj Zeej, koj kav tsij rov qab mus tsev. Tsam ib ntsis koj tus txiv raws koj qab tuaj pom ces koj tus txiv ho nrhiav teeb meem rau kuv thiab, thaum ntawd yuav tsis zoo nawb mog. Nkauj Nplooj Zeeg ua lub kua muag ntws si. Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li hais rau Nraug Cua Tshuab hais tias, kuv yeej yuav tsum rov qab mus xwb, tiam sis thov koj tig koj lub ntsej muag los rau kuv pom ib zaug puas yuav tau. Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm teb hais tias, yav tag dhau los koj twb hais rau kuv lawm hais tias koj yuav ua siab ntev tos tsis tau kuv, koj thiaj li ncaim kuv mus hlub nrog luag lawm. Ua li cas hnub no koj ho tseem xav yuav pom kuv lub ntsej muag thiab? Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li txawm teb ntua ntxiv hais tias, thov thiab los mas, thov koj tig koj lub ntsej muag tuaj rau kuv pom ib zaug, es kuv mam li khiav tawm ntawm thaj chaw ntawm no mus, kuv mam li tsis tuaj tab kaum thiab tsis tuaj cuam tshuam koj ntxiv lawm. Lub sij hawm ntawd Nraug Cua Tshuab thiaj li txawm tig kiag nws lub ntsej muag tuaj. Thaum Nkauj Nplooj Zeeg pom dheev Nraug Cua Tshuab lub ntsej muag zoo thooj nkaus li nws tus hluas nraug hauv nws tus npau suav, ua rau Nkauj Nplooj Zeeg cia li cev hlo nws sab tes los pos nkaus nws lub qhov ncauj. Nkauj Nplooj Zeeg ua lub kua muag ntws si xwb. Thaum ntawd ces Nkauj Nplooj Zeeg thiaj li lem fias nws lub xub ntiag khiav thim kiag rov qab, ua lub suab quaj rhiv mus lawm xwb. Thaum ntawd mas hnov tau hais tias Nkauj Nplooj Zeeg thiab Nraug Cua Tshuab nkawd lub siab ces mob ntsis qhis quaj rhiv thiab dua rhe lawm xwb, los tsis pom qab ua li cas vim hais tias hnub no ces Nkauj Nplooj Zeeg twb yog luag poj luag sev lawm. Nrog Nkauj Nplooj Zeeg tham ntau ces yuav tau plaub tau ntug thiab yuav tsis zoo, lam ua lub siab tawv qhawv thiab lam ua cia lawm xwb, tab sis mas lub siab mob tshaj plaws qhia tsis tau rau leej twg paub. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ua rau Nraug Cua Tshuab lub kua muag ntws si. Nraug Cua Tshuab quaj rhiv thiaj li txawm seev yees sab tom qub qab tuaj hais tias, Nkauj Nplooj Zeeg, ua li cas kuv txoj moo yuav phem ua luaj li? Tiam no los kuv tseem tsis tau koj thiab es kuv yuav tos koj pes tsawg tiam tom ntej no ntxiv, kuv thiaj li mam tau koj los ua kuv poj kuv sev, es wb thiaj li mam tau nyob ua ke ywj wb lub siab lub ntsws Nkauj Nplooj Zeeg. Nraug Cua Tshuab quaj quaj ntsia ntsoov Nkauj Nplooj Zeeg, pom Nkauj Nplooj Zeeg khiav khiav mus ploj rau puag tom tw roob lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li zaj no los yog ntu no, ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu peb uas yog ntu tshiab tom ntej no. Mas nws haj tseem yog ib ntu uas tham tau lom zem mob siab thiab ua rau lub siab mas khim rhe xwb, thiab zoo mloog heev nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.